Todos los días quiero que alguien me diga, a través de su historia, vivencias, cómo ser mejor, cómo aprender algo nuevo o simplemente a conocer una historia de superación, inmigración y éxito. A través de entrevistas, reportajes y monólogos alrededor del mundo. Acompáñame cada semana que alguien me diga cómo podremos lograrlo. Hola, queridos. Bienvenidos una vez más al podcast, bienvenidos a que alguien me diga, y en esta oportunidad tenemos a una chica maravillosa, un ser súper especial que viene a traernos una historia buenísima, esa que a ustedes les gusta. Esta chica que ven aquí se llama Claudia, ese es su nombre, y hoy viene con nosotros a compartir cómo fue que ella consiguió el amor de su vida. Pero es que este amor es maravilloso porque ella no sabía hablar inglés y él tampoco sabía hablar español. Así que alguien me diga cómo conquistar el amor sin decir una palabra. Ay, Dios mío, es que esto va a estar buenísimo. Bienvenida, Claudia. Bienvenida, que alguien me diga. ¿Cómo estás? Hola, Angie, bien. ¿Y tú? ¿Cómo te va con las niñas? Chévere, estoy buenísimo y estoy muy, muy alegre de tenerte en este momento para conversar contigo, para que las demás personas se emocionen, vibren con tu historia y digan, wow, o sea, si ella puede, yo definitivamente también puedo. Y yo quiero, es eso, que nos cuentes cómo estás, cómo te sientes. O sea, primero que nada, en este momento del 2022, luego de una pandemia, luego todo ese montón de cosas, ¿cuál es el estatus de tu relación en este momento con ese chico? Cuéntame, No. cuéntame cómo es el estatus actual de eso. Antes de irnos al meollo del asunto, que es lo más interesante, antes de irnos a saber cómo tú conociste a ese muchacho. Bueno, al mío le dicen el chino, porque es asiático, ¿no? Ay, Dios mío, qué alegría. El chinado es chino. Exactamente, buena venezolana, todo chinado, eso es chino. No importa si es, no sé, japonés, filipino, de China, no importa, no importa, todo chino. Ay, Dios mío. Así. ¿Y cómo tú conociste ese chino? Mira, volviendo a tu primera pregunta, muy feliz. Estamos apenas, hace 10 días cumplimos nuestro 6º aniversario de casados. ¡Guau! Increíble. Muy emocionada, muy feliz y, ¿sabes? Sorprendidos que lo hemos hecho funcionar. Claro, y ya además de 6 años ya es bastante, o sea, es un tiempo en específico, porque he visto parejas que han pasado de ser novios 10 años y el tercer año se divorcian. Entonces ustedes han trabajado en su relación y eso ha sido maravilloso. Y mira, yo lo conocí a él 7 meses antes de la boda. Todavía para Pero ¿sabes algo? Eso no es tan increíble porque hay personas que simplemente han conocido el amor de su vida 3 meses antes de la boda. O sea, de repente anduvieron con muchas personas y realmente sabían qué andaban buscando, qué querían. Y un momento de la vida consiguieron a esta persona al frente y dijeron, ¿sabes qué? Es él. Y decidieron unir su vida con él para siempre. O sea, el tiempo no es básicamente lo que, wow, porque yo creo que el amor es algo que llega y te sorprende. A mí lo que me parece impresionante, señorita, es cómo usted se entendió con ese hombre. Mira, lo que hace el amor joven, digamos, porque también yo soy muy joven, ¿no? Yo tengo 26 años, lo conocí a los 19 años, lo conocí a él. Qué emoción, ese es el purito amor eros, ese es el amor vibrante, el amor juvenil. Pero cuéntame. ¿Sabes? Uno cuando quiere algo, uno lo consigue. Totalmente. Y nosotras las venezolanas, mucho más. Mira, Claudia, pero cuéntame cómo, lo conoces 7 meses a los 19 años de edad, pero ¿cómo lo conoces? ¿Dónde lo conseguiste? ¿Quién te lo presentó? O sea, ¿cómo le dijiste hola por primera vez? Porque básicamente tuviste que haberle dicho hola para todas las personas. Ella conoció a su esposo y él no hablaba 0 español y ella hablaba 0 inglés. No, mira, yo cuando lo conocí, yo estaba apenas empezando mi curso de inglés y yo estaba en el nivel más bajo. O sea, lo mío era, hola, ¿cómo estás? Y ya. Hello, how are you? Sí, no me hables más que no te entiendo.
Un día yo estaba en el parque, él era vecino mío, empezando por ahí. Yo ya lo había visto, Bueno, pero no sabía quién era. ya le habías metido el No sabía ojo. quién era. No, ni tanto, o sea, yo no sabía quién era. Y hablando de que chino o sea, asiático chino, yo me acuerdo que la primera vez que yo lo vi con una camisa que decía China. Y yo Ay. dije, ¡ay, es chinito! Y entonces, Bueno, Claudia, cuéntame, tú lo viste con esa camisa de chinito y tú dijiste 1 más 1, 5. Este hombre es un chinito. sí, mira, yo me acuerdo que me llamó mucho la atención que yo sabía que mis vecinos eran filipinos. Y yo decía, ¿cómo es un chinito viviendo con un filipino? Bueno, Porque, o sea, tiene los ojos así y tiene una camisa que dice China, pues, ¿qué quieres que yo fácil. piense, no? Claro, exacto. Y esa fue la primera vez que yo lo conocí, que lo vi. Y la segunda vez fue una vez que fui a jugar con mi sobrino, mi hermana y mi cuñado en un parque. Y él estaba practicando los tiros de tenis, porque él practicaba tenis en el momento. Oh, aún más interesante. Y yo siempre, mi sueño de niña era jugar tenis. Ay, Dios mío. Y mi hermana me dice, ve y háblale para que practiques tu inglés y consigas una amistad, un amigo. Ay, qué bella. O sea que tu hermana como que te alentó y te dijo, mira, Sí. un partido buenísimo para ti. Qué barbaridad. Entonces mi cuñado lo conocían porque trabajaban en la misma compañía y mi cuñado me lo presentó, mira que ella quiere aprender a jugar tenis y le enseña. Y así fue que lo conocí, porque iba a aprender a jugar tenis. Ay, Dios mío, y el hombre te puso la raqueta. Ay, Sí. señor, qué alegría. Ven acá, Mira, pero ya va, espérate un momentico. Tú lo conociste hello, how are you, ¿verdad? Pero tú no hablabas inglés, criatura. no, yo no era inglés, yo te digo, lo mío era lo básico. Y yo me acuerdo que yo sí conocía a su hermanastra porque su sobrinita, que era la misma edad de mi sobrino mayor. Y yo una vez salí con ella para que ellos dos jugaran. Ok. Y él le preguntó a su hermanastra, mira, ¿tú conoces a la niñera del muchachito de al lado? Porque él pensaba que yo era la niñera. Oiga, Él no sabía que yo vivía ahí. claro. Ay, Dios mío. Y Entonces ella le dice que sí, le da mis Facebook y eso, y él me empezó a escribir, y tú sabes, yo con Google buscando cómo traducir las cosas. Pero Y claro, así. ya va, estando en la computadora es fácil, porque estando en la computadora tú básicamente puedes como traducir lo que él te escribe y tú dale para allá y el traductor para acá. Pero el desarrollo de una conversación cuando estás frente a frente, ahí como que la cosa se pone, ahí como que la cosa se pone heavy. No, no, sí se ponía muy difícil, o sea, yo me la ingeniaba y buscaba sacar las palabras donde fueran, con señas y cosas, que en verdad creo que él fue y sigue siendo mi profesor de inglés, con la persona que yo he logrado aprender el idioma y sí, el poder comunicarme. Ok, Porque pero si yo quería comunicarme con él, ser amiga, tenía que buscar la manera de... claro, pero Claudia, ven acá, tú lo conoces. Entablan, hola, ¿cómo estás? ¿Qué todo callado? Hello, how are you? What you doing? I'm playing tennis. Y luego, ¿qué pasó después? O sea, después que tú lo conoces, Me ¿cómo es empecé a eso que escribir. 7 meses después ustedes terminan casados? Mira, yo creo que él hizo todo de cierta manera que él hizo que yo me enamorara de él. Yo, desde muy pequeña, yo aparte decía que yo no quería casarme. No Desde los te lo 9 años, creo. no, yo no me quiero casar, eso no es lo mío. No te lo creo. No puede ser. Entonces, yo realmente nunca estuve enfocada en eso. ¿En serio? Sí, tú le preguntas a mi hermana y te va a decir, yo era contra casamiento, o sea, no, yo no soñaba vestida de blanco ni nada. Puede ser. No En te serio. creo eso. Increíble. Esto sí es verdad que yo no creía en el matrimonio. Interesante. ¿Sabes No, por qué me parece interesante? Porque nosotros acabamos de grabar un podcast acerca de por qué los jóvenes actuales no se quieren casar. Y bueno, si tú no creías en eso, qué mejor respuesta de lo que acabo de... ¿Y por qué tú no creías en el amor, Claudia? Cuéntame. mira, En yo el creo amor no, quizás no en el amor, sino en el matrimonio como tal. Mira, yo creo que no sé si es capaz por la cultura, y yo siento que a veces la cultura latina tiende a ser muy machista. Sí, Y creo que total. eso aleja que uno como mujer se no quiere ser independiente, quiere ser, uno se quiere sentir completa con uno mismo, ¿no?
y Sí, no así es. sentirse completa con una pareja. La pareja me complementa, no es mi mitad, no es mi media naranja, no. Total, total. Entonces yo creo que la cultura latina, o como yo lo percibo, es que te invitan a decir, tú eres completa como mujer mientras que tengas un hijo y una pareja. Mm, sí, Entonces total. creo que es la parte de una rebeldía hacia eso, y que muchas veces te pintan el matrimonio un poco chimbo, y Sí, como si tuvieras una cárcel, no, si estás casada no puedes hacer esto y total, tienes que así seguir unas es, reglas, ¿no? así es. Entonces creo que eso hace que uno diga, pues no, yo quiero ser libre, y en base a mi libertad yo no me voy a casar, Entonces podríamos decir que digamos por eso. tenías como unos prejuicios acerca de lo que era Sí, el matrimonio. O sea, básicamente nunca exactamente. lo habías conversado con alguien o con tus parejas o con lo que No, el que había sido tu novio, simplemente tú pensabas que eso era el amor y a eso te llevaba y decías, no, yo no quiero eso, no quiero ese sí, porque estigma o era esa lo que yo veía en etiqueta. terceros. Sí, era lo que yo veía en terceros, porque aparte mi mamá es una mujer soltera. Yo nunca vi a mi mamá viviendo con mi papá. Ah, Entonces claro, tampoco tenía como un matrimonio cercano, o que no, digamos que yo no nací en la familia convencional, donde está un claro, papá y una mamá. claro. Entonces para mí también el estar sola era como lo normal. Entiendo perfecto, sí, sí, sí. De hecho, eso es una de las razones que estuvimos conversando en ese podcast que va a salir muy pronto, así que Uh-huh. no se preocupen que la perspectiva que tienen los hijos con respecto al matrimonio o la vida de los padres es lo que ellos asumen para sí mismos. Es como un reflejo, Uh-huh. básicamente, de lo que ellos viven. Pues, o sea, mis hijos ven a un padre maltratador y ellos evidentemente o lo rechazan o lo toman. Cuando vayan al Uh-huh. matrimonio van a querer o tener un padre maltratador o simplemente dejarlo, o sea, simplemente no tenerlo. O ven un Así. matrimonio roto, entonces no van a creer en el amor y definitivamente en el futuro no van a querer estar casados porque esa entidad no los identifica como seres. Sí, una de esas cosas estuvimos conversando y fue súper Así. interesante, pero lo que no sabía es que iba a tener un caso de que no querías, pero luego sí te casaste. Sí, pero es que te digo, yo creo que él me enamoró, él nunca tampoco era mi estereotipo de chico, ni yo soy ese estereotipo de chica, Wow, wow, no esto lo es, somos. wow, Y creo que fue, o sea, es la química. Yo me acuerdo, una de las cosas que me sorprendió mucho de él fue, yo no quería que mi hermana ni mi cuñado, que era con quien yo vivía en el momento, se enteraran, porque uno no presenta una pareja así de la nada, ¿no? Uno sale un tiempo y hasta que lo presentan. claro. Y yo me acuerdo que el de una se puso enfrente y habló con mi hermana y le dijo, mira, a mí me gusta tu hermana, yo quiero salir con ella, ¿tienes algún problema con eso? ¡Qué Y eso me caballero! sorprendió mucho. A mí eso me parece muy lindo, porque eso casi no se hace ahora. Claro, es verdad. Sobre todo por tener respeto a la familia, respeto a los relativos. Qué bello. Eso habla muy bien de su Sí, corazón. Qué bello. y eso habla muy bien de su cultura, o sea, la manera como ha sido criado. Claro, exactamente, la manera como ha sido creada. Entonces a usted la enamoró de pija que usted, mira, yo siempre he dicho que siempre he dicho en el podcast que el amor, existen dos tipos de amor, el amor eros y el amor ágape. El amor eros es ese amor que te entra ese fuego dentro de la barriga entre los primeros de 3 a 6 meses. Por eso Uh-huh. es difícil hacer o tomar decisiones en ese tiempo, porque sencillamente el cerebro está como drogado porque el amor es una droga que te libera mucha Sí. oxitocina y muchísima dopamina. Entonces, menos mal que tú lo hiciste 7 meses después, pero lo que me sorprende de tu historia es que tú no viviste ese amor eros intensamente, así como que, ay, me encanta, me muero, sino que tú conociste el amor ágape desde el principio y eso me encanta, porque el amor ágape es el amor que te cuida, que te protege, que te enamora, es ese amor que te va llenando de detalles, que te va Uh-huh. endulzando día tras día. Porque ese es el amor realmente que dura en el tiempo, cuando uno se le caen los cachetes, cuando uno le salen arrugas Sí. y cuando uno ya está, bueno, tabla por delante y tabla por detrás. Mira, yo no sé si mi amor es para siempre, yo sueño que sea para siempre, pero en estos días lo hablaba con él, que estamos celebrando nuestro aniversario, y yo quiero que mi amor sea hasta donde seamos felices los dos.
Claro, total, total, exactamente. Hasta donde las alegrías sean más que las tristezas o los momentos difíciles. Porque Claro, el sí. matrimonio no es fácil No, para nada. y Y siempre tiene mucho, sus altas y bajas. claro, y hablando justamente de eso, o sea, de las bajas, en ese momento en que ella lo conoce, que tu hermana lo conoce, no hubo un roce, no hubo una diferencia, no te dijeron, Claudia, ven acá, él no habla inglés, él no habla, perdón, él no habla español, él es diferente de nuestra cultura. Acá, cuéntame cómo lo asumió las personas cuando tú dijiste que te ibas a casar, cuando de repente, uno, dos, tres, en 3, 4, 5 meses dijiste, me caso. ¿Qué es eso? ¿Cómo lo asumió los amigos, la familia? Muy mal. Muy mal. ¿Cómo que muy Yo mal? creo que muchas personas lo asumieron pensando primero que está embarazada, porque en este país una persona se casa temprano si está embarazada, ¿En serio? pensando por ahí. Ay, Dios mío. Y otras No. personas obviamente diciendo, gente a esa edad no debería poderse casar. Creo que muy pocas personas se lo tomaron bien, muchas personas dijeron por los papeles, pero creo que fue más hacia el lado latino que la gente, o que yo lo recibí así. No sé Ajá, si en su lado lo habrán dicho y él sencillamente decidió no decírmelo, claro. pero yo se lo recibí así, de personas hablando, digamos, que mucha baja, pues, la Cla- embarazada, los papeles, al año se va a divorciar, Ay, cómo es posible que la no. familia la esté dejando, Claro. Y es que, claro, la gente que cómo decía, se va a no casar habla. con Pacquiao. ¡Qué risa! ¿En serio? ¡Qué barbaridad! Manny Pacquiao, para los que no saben, Manny Pacquiao es un luchador de Filipinas, pero él tiene una familia hermosa. Sí, es un ser que presenta, es una persona muy linda, es una persona muy amable. No Claro lo que conozco, sí. Horrible y en tu cara, así como que, mira, tú andas buscando unos papeles y ya lo, ay, qué barbaridad, qué pasa ahora si te enamores y eso es un beneficio, pues, oye, no vas a decir no, porque no me lo no, des, bienvenido sea. no me lo des, no, porque sabes que yo tengo una amiga que Claro, ella, yo tengo una amiga que ella se iba a ir a Colombia, ella se iba a regresar a Colombia porque ella no conseguía a nadie y ella ya era mayor, tenía ya 40. Y cuando ella justamente ella se iba a regresar, pero no porque no tenía papeles, ella sí tenía residencia, ella tenía residencia permanente.
no porque no tenía papeles, sino porque ella no conseguía la persona con la cual ella quería estar. Y yo recuerdo que abrimos un perfil online, algo así, y conseguimos que una persona la viera. Y tuvieron una cita, hicieron un matching y se casaron a los 4 meses de Wow, haberse conocido. 4 meses. eso es sorprendente. Sí, A y mí eso me da todavía, mucho miedo, no, no, no tenía miedo. todavía están casados y le va muy bien. Creo que ya tienen 6 años casados. Y yo recuerdo que ella ya había comprado el boleto y Sabes todo que para yo creo que Colombia. el amor es lotería. Sí, sí. La madre lotería. Y he conocido ya, bueno, varios casos, ¿no? Pero lo más importante es que a pesar de que tengas la disposición, a pesar de que tengas residencia, a pesar de que estar en este país no significa que vas a conseguir al amor. O sea, significa que, como tú dices, el amor es lotería. Claudia, No, ay no, Claudia, no, es que no, que te va a llegar. O sea, sí, es verdad. yo creo que la gente cree que uno va por la calle preguntando, hey, mira, tienes los papeles, ¿me lo quieres dar? Y no es así. Por lo menos en mi caso fue Exacto. que yo creo que a él le preguntaron que como era mi estatus acá, porque él no se lo había pasado ni siquiera por la cabeza. A él le preguntaron y él me preguntó. Y ¿En yo le dije, no, serio? mira, mi amor, yo me regreso el año que viene para Venezuela. Ay, ¿en Yo tengo mi serio? pasaje comprado y mi visa se vence. Ay, de verdad, él no Y sabía ni siquiera sí, preguntado nada, o y sea, él se empeñó que yo no me iba para Venezuela. ah, qué bello, qué No, eso fue porque bello. alguien le preguntó y él como que le salió la curiosidad. No, Ajá. nada, que yo te iba a decir que yo he conocido 2 casos de que la muchacha se regresó para Venezuela y después a los 6 meses, por lo menos este caso de Lola, a los 6 meses el chamo fue a buscarla a Venezuela. A los 6 meses y allá se casaron, hicieron todas las cosas y se la trajo. O sea, Ay, no, fue muy hermoso, fue más las ganas y lo que sentían que eso de estar separados y fue muy, muy hermoso. Por eso te digo que el amor puede más. el amor puede más, exactamente. No, yo creo que él desde un principio se ganó mucho el amor de mi familia, gracias a Dios. Yo creo que para mí eso hubiera sido como un deal breaker, que si él no les fuera gustado a mi familia, o que no Mm, fuera a tener una buena relación con mi hermana, con mi sobrinito, que en ese momento Víctor era mi único sobrino, ujú. para mí él es muy importante para mí. Y si capaz no fuera habido esa química entre mi familia y él, creo que ahí fuera sido para mí, no, no, Tú lo hubieses considerado como que no, mira, no, o sea, más sí, allá del amor, más allá de todo lo que siento, pues simplemente vamos a dejarlo hasta aquí porque yo también tengo raciocinio. O sea, eso me habla de una Claudia madura, de una persona que no se dejó envolver simplemente por lo que siente, sino que de una u otra forma también tenías tu cable a tierra, o sea, tenías tu sí. madurez de pensar, no me voy a los 19 años, eso es maravilloso, eso es No, increíble. no siempre he sido súper madura, pero yo siempre he tenido muy claro que mi prioridad es mi familia. Obviamente, ahora él y su familia se basa en ser mi familia y sí, y son mi prioridad también, pero yo quiero, mm, me gusta mucho que a él se le lleva muy bien con mi familia y él puede estar con mi familia a veces para donde mi hermana y visitar a Ujú. mi familia sin yo estar ahí. Oh, wow, qué Y para mí bello. eso es muy lindo porque Claro, amo muchísimo y que me acepta a mí y me acepta, o sea, me aceptas completamente en mi ser, porque yo exacto, soy quien soy por mi familia. claro, exacto, Y si no exacto. aceptas a mi familia porque no te gusta, crees que tiene muchos peros o cositas que no te gustan, no me estás aceptando completamente a mí. Que o sea, tú sientes que tu familia es parte fundamental, además de que vamos a dejar claro algo, que tú estás en un país donde no está toda tu familia. Entonces, Claudia, tú me vienes comentando que la familia, pues, para ti significa mucho porque evidentemente estamos en Canadá, donde hace mucho frío, donde nosotros tenemos que reunirnos, buscar la manera de hacer reubicación familiar y evidentemente teniendo solo poquitas personas de tu familia en tu comunidad más cercana, obviamente ellos son muy importantes para ti. Y es normal y es importante para todos, pues, porque todos los que han emigrado de un país a otro saben lo difícil que es estar con la familia.
Lo difícil es dejar los lazos en otro país y moverse a una circunstancia donde tú realmente no sabes si vas a volver a ver a otras personas. Y entiendo perfectamente por qué eso es importante para ti. Además, tienes 19 años, criatura. Es importante que escuches a tu familia, porque ellos son evidentemente las personas que tienen más experiencia. Todavía aún tú no hablabas inglés tan rápido. Todavía estaban como que No, todavía estaban así como que hello, ay, o sea, ¿cómo pasaste después de haber conocido, de estar dating con él, a tomar la decisión de, bueno, me voy a casar? mira, a medida que iba pasando obviamente más tiempo con él y estaba estudiando inglés, mi inglés iba mejorando. Claro, También llega un momento que el oído de la persona que está contigo, así no habla inglés, no hable tu idioma, se acostumbra mucho a tu acento. así Y es, al saber tu personalidad, conocerte más, así así tú no es. la hables perfectamente, esa persona te va a entender, porque está acostumbrado a tu voz, a tu acento. Sí. Por eso es que te digo que es muy difícil las relaciones cuando el idioma es una barrera, pero aún así ustedes rompieron. Cuando uno se molesta, Cuéntame cómo es eso cuando te molestabas. Cuéntame cómo hacías para descargar esa fuerza latina que tenías tú adentro. Cuéntame que eso. todavía cuando me molesto es un Spanglish. Eso como viene sale. No lo pienso dos veces. Claro, tú le preguntas a él y él se sabe todas las groserías venezolanas ¿En y él serio? las dice. Sí, él va, o sea, no sé si se puede decir grosería, pero él de Dile, repente va a dale, decir, dale, dale. puta madre, ¿En coño, entonces sí, serio? ya pertenece a su vocabulario las groserías venezolanas, de tanto que le Guau. escuchas. Porque yo, aparte, soy un poco grosera al hablar. Yo no Además, tengo ese detallito. tengo ese detallito. Entonces, tú sabes, uno aprende lo malo, ¿no? Claro, claro. Bueno, entonces él aprendió, él ya sabe que cuando tú andas por ahí con un coño no joda, bueno, tiembla todo el mundo porque... ¿Y Sí, cómo él te dice? Cuéntame cómo él te dice. Él no te dice, él me llama, ¿hmm? ¿cómo te llama? Cuéntame. Él me llama guapa y yo le llamo guapa. Porque Ay, qué una bello. similitud es que él es filipino y el tagalo tiene muchas palabras parecidas al español. Similares, Porque claro, similares, incluso apellidos que son muy similares porque ellos ujú, antes eran conquistados por los españoles, fueron conquistados por los sí, españoles. Ay, qué entonces él bello. desde un principio me llamó guapa y ese es mi sobrenombre, guapa. Y yo lo llamo el guapo Ay, qué y ese es nuestro. bello. Ya, ya, claro, y ya cada uno sabe lo que significa. Qué bello. Y Sí. una pregunta, cuéntame un episodio de esos de rabia que les haya pasado, que haya sido así como que ya no puedo más. ¿Cómo lograron resolver esa situación después de tanta euforia y tanta cosa? Algo así súper trascendental, que les hayan dicho, no, esto no va a caminar para lejos, no, esto no va a caminar. Mira, yo creo que obviamente muchas peleas al principio yo sentía que, ¿sabes? Hasta aquí llegó, porque uno cuando uno se casa, yo me casé a los 20 años, él a los 21, Qué muy bello. joven. Y Sí. uno nunca es lo suficiente maduro para aprender a lidiar con las peleas o situaciones difíciles, y menos a esa edad. No, en Eso esa es edad es muy fácil cierto. decirme que olvídalo ya, que quien murió yo me voy. Pero una de las cosas que me ven en este tiempo es que uno de los consejos que la gente te da mucho antes de casarte es no te vayas a dormir peleado. Así es. En mi caso eso no funciona. En mi... No, mira, yo despierto que Qué bella, entre qué más honesta. empuje, entre yo más empuje y diga, hay que solucionar esto ya, peor es, porque a él no le gusta, él prefiere calmarse antes de seguir hablando, porque él Claro. dice que él me puede herir con lo que va a decir, porque uno, ¿sabes? En ese momento de euforia uno dice cosas que no siente, ¿no? No, o que sí siente, pero que no debería decir. Exacto, o que realmente, ¿sabes? Lo siento por la molestia, no porque sea un sentimiento que venga del corazón, sino es Sí, la molesta, ¿sabes? La rechera hablando, ¿no? así es, así es, así es. Total, Entonces, yo he descubierto que a mí eso no me funciona, que él se tiene que ir a su espacio, a claro, su cueva, así es. descargarse, o sea, relajarse, y yo también necesito mi espacio, relajarme, y ya cuando estemos los dos,
más calmado, es mejor hablar. Ok, pero ¿cómo es el approach? O sea, explícame eso de que en inglés o en español, o hola mi amor, un poquito de español, un poquito de hi baby. Mm, mi Yo hablo muchas veces Spanglish Ujú. porque obviamente él entiende muchas palabras también en español, lleva ya seis Claro, años hablando, viviendo conmigo, ya su español entiende un poquito las qué cosas, bello, qué chévere. entonces a veces un Spanglish, a veces así, o yo intento lanzar palabras en tagalo que me salen muy mal, pero En serio, yo me sé sí, una palabra y es horrible. Es no la horrible. digas, Yo me la no sé y tenemos es bien malas fea. palabras. Porque mi esposo trabajaba con unos chicos que eran de Filipinas y entonces eran unos pasados y entonces venían con esas cosas y entonces Carlos venía a echarme esos cuentos, no, porque tal cosa. Y yo, y todo terminaba Zapato, en, zapato. y yo, ay, Carlos, pero a él le parecía comiquísimo aprenderse esas cosas y yo, ay, tú sí eres pasado. Y bueno, yo Que me las aprendí. groserías de ellos son muy divertidas, Muy son muy divertidas, chéveres. exacto, todo termina en nini, o sea, es cómico, es divertido, a mí me parece, ay, no, no voy a decir, pero es súper cómico. Entonces, bueno, el caso es que una vez que ustedes se han pasado la rabia, se han calmado, cada uno ha tomado la manera y han venido, hi baby, how are you? Y eso los ha ayudado a lidiar con todo eso que los ha estado atormentando a cada uno. O sea, no han ido no les ha funcionado, vente, vamos a arreglar las cosas, vente, vamos. Como mi esposo hasta que él no No, suelta la última palabra de enojo, él no hay nada que lo arregle. yo Él soy así, sabes que yo soy así, a mí me gusta lanzar todo al momento, sí, pero me he dado cuenta que no me funciona en la que termina, porque aparte yo soy dramática, yo soy llorona, él es todo lo contrario, él es cero drama. oh, wow, claro, gringo al Entonces fin. yo he dado cuenta que yo al primer dramática, y si vamos a hablar esto ahora, hay que solucionarlo ahora o nunca, la que termina Mm, por soy yo. La que termina claro, llorando y con más drama soy yo, mientras que la no sé qué, ay, está loca, ¿qué le pasó ahora? Entonces, ¿sabes? Me he dado claro, cuenta que bájale dos, vive tu drama sola y después cuando claro, estés calmada, regresas con un poquito claro. de drama, porque ajá, nunca hay que Ajá, dejarlo de claro. Pero lado, sabes algo que me llama mucho quién la soy yo. atención, que creo que me llama la atención de ese drama, es la transculturización. Entonces, lo que veo es que él ha tenido más calma, que él viene de otra cultura, que viene de otra forma de hacer las cosas. Y bueno, yo estoy molesto, dame mi espacio y vamos a solucionarlo despuesito. Eso es súper porque como te dice, nosotros somos drama queens, somos las reinas del drama. Y eso viene Sí. por las novelas, Claudia, porque nosotros hemos visto demasiadas novelas, porque nosotros en Venezuela Mira, tomábamos tetero viendo, viendo como no ves, la sabes que novela. en Filipinas, Talía es muy famosa por Marimar. A ellos ¿Serio? les gustan mucho las novelas mexicanas. Y me da Sí, risa porque cuando él ve que yo ando entrando como en ese drama, él siempre me dice en español, ay Dios mío, Marimar. Y es como nuestra cosa, ¿qué pasa? porque ella sí, ya sabe lo que viene. Ay, ¿qué pasa? Ay, mira, ya lo sabe todo, qué barbaridad. Así como que, ay, Sí, no, Marimar, mira, echa para allá que no tengo ganas de drama. Ay, Dios sí. mío, O a veces se echa broma con mi hermana si claro. sabe que yo estoy un poquito molesta, porque toda persona que conoce a mi pareja, dice, él es un careculo, él es muy Serio, él es muy poker serio. face, él es muy serio, Poker face, exacto. pero con mi familia es muy diferente. Entonces, si él sabe que yo me estoy molestando o hay algo que me molesta y él está hablando con mi hermana, le dice, no la cuaima, no, así, porque él, aparte es muy jodedor, con mi En familia él es muy serio, jodedor, pero claro, ante otras personas tú lo ves una cara que tú serio. dices, No, es este que no se ríe. yo lo he visto así. No, Digo, y yo así como que, bueno, y este muchacho una sonrisita. Nada, no. nada. Regio. Entre nosotros, él es muy, que creo que es una de las cosas que más me gusta de él, que él es diferente, ¿sabes? Él es él conmigo y con, tiene otra
¿sabes? Como su máscara de protección hacia, digamos que la sociedad, hacia las personas que no lo pero convive conocen. en familia. Exacto, hacia las personas que Es no lo conocen. diferente. Claudia, dime dos recomendaciones que tú crees que serían importantes a la hora de a la hora de dating no a un gringo, sino a una persona de diferente nacionalidad. ¿Cuál crees tú que serían dos recomendaciones para una chica o un chico de Venezuela, por supuesto, que esté pensando en salir con alguien que no sea de nuestra cultura? ¿Tú crees que exista algunas recomendaciones que te hubiese gustado a ti que alguien te dijera cuando estabas saliendo con Alfred? Mira, primero, ser muy mente abierta. Sí, momento, sí, No total. todo funciona de la manera Uno cree que que en nació nuestra cultura es. Tienes que ser muy mente abierta. Segundo, yo creo que, y no creo que es solo para una persona con una diferente nacionalidad, sino que no importa ser amigos. Yo creo que la complicidad de la amistad va más allá, del pues la lenguaje. base de una relación. Sí, Interesante, y tú interesante, tienes porque que tener esa relación, amistad, poder disfrutar, echar más juntos. No sé, para mí eso es muy importante, para ti ha sido muy el importante. divertirse. Y eso es base en la amistad. Tienes que tener una amistad, una relación amorosa, pero ser amigos, poder comunicarse sin tener miedo a qué pasará. Claro, y sobre todo y ser transparentes, ¿no? Y sin tener miedo a Ujú. mostrarte tal cual eres, porque definitivamente el éxito de cualquier relación es poder ser libre, libre en expresarte Sí, en demostrar que pensamientos, libre en expresarte, en ser quien realmente eres sin máscara, porque sería súper horrible tener una relación donde siempre tengas que estar maquillada porque la persona nunca te ha visto sin maquillaje, una vaina así, o sea, donde tienes una sí, máscara siempre. sí, saber que estás en una zona segura de ser quien eres. Que no importa lo Exactamente. que hagas, tú vas a estar seguro y nadie te va a juzgar. Porque una pareja no debería tener el poder de criticarte o hacerte daño con las palabras. Exactamente, eso es fundamental. Y una pregunta, ¿has pensado en tener hijos? ¿Ustedes van a tener hijos? ¿Cómo van a ser esos venezolanos filipinos? ¿Cómo sería esa mezcla? Mira, sabes que nosotros lo hemos hablado desde un principio y no queremos por los momentos, nos gusta mucho la vida que tenemos ahorita, queremos disfrutarla por más Delicioso, tiempo. Obviamente, delicioso. si lo mala, pues bienvenido sea, porque puede Claro, pasar, no siempre está el riesgo, claro, por supuesto, quien practica tiene pero por derecho los gracias a ese momentos número. no. Sí, pero ¿Quién? por mucho las madres. Yo no me siento todavía en esa, no me siento lo valiente para hacerlo. Si Dios lo manda, pues bienvenido sea. Pero yo miro mucho a las madres y digo, son unas bárbaras, unas mujeres arrechísimas. Creo que Sí, es el primer momento que se entera que van a ser madre y tienen que cambiar así tantas es, cosas en su vida todo, para todo, darle la vida a un ser humano. Me parece eso insólito, extraordinario y las admiro extraordinario. demasiado. Y, ¿sabes? Yo como mujer lo he hablado mucho con mi pareja, él es, gracias a Dios, muy mente abierta, y yo no me siento todavía capaz de dar o dejar de hacer cosas para concebir una vida, Sí, porque creo que exactamente. una mujer tiene que estar preparada psicológicamente para hacer ese paso. Y Así el es, hombre totalmente. también, porque el hombre también deja de hacer cosas. Entonces, sí, por los momentos Lo no. han hablado, pero van a salir preciosos, esos bebecitos van a salir preciosos. Dime una cosa, Mira, y lo que bueno, no me queda en duda es que van a salir cachetones. no importa porque se van a ver joven por siempre, porque los cachetes nos hacen ver jóvenes por siempre. Bueno, lo importante del día de hoy y de tu historia maravillosa es que aprendamos y que entendamos que el amor no tiene barreras, que el amor no tiene límites, que nosotros sí podemos romper la barrera del idioma y que simplemente conversando de alguna forma u otra podemos llegar a alcanzar lo que sería la correspondencia o el matching o el emparejamiento ideal. No importa la edad, no importa la cultura, no importa de qué país eres, no importa de qué color eres de piel. Lo importante es que sientas en tu corazón
que lo sientas y que bueno, y que la pases chévere y que la pases divino, porque ya han pasado 6 años y ustedes están aquí hablando de eso. Así que bueno, Claudia. Que te lo propongas. Exactamente, exactamente. Claudia, muchísimas gracias de verdad por compartir contigo por compartir con nosotros tu experiencia. Dios mío, lo dije todo al revés. Gracias por compartir con nosotros tu experiencia, porque de verdad que ahorita donde todos los venezolanos estamos regados en el mundo, hay muchas mujeres venezolanas emparejándose pues con otras personas que nada que ver con Venezuela. Así que fue muy divertido para nosotros escucharte y saber que, bueno, que el amor todo lo puede, porque eso es lo que hemos aprendido hoy. Definitivamente el amor todo lo puede. Así que, bueno, muchísimas gracias y nada, que sigan cumpliendo más años de aniversario y bueno, y cuando ustedes se decidan y sea el tiempo de ver esos bebecitos asiáticos venezolanos, pues veremos esos cachetones preciosos. Así. Sí. Bueno, gracias, Nani, por invitarme. Ay, no, gracias a ti, la pasé súper divertido. Yo espero que los suscriptores o los suscriyentes, como yo le digo, porque también nos escuchamos en Spotify, les haya parecido súper chévere, súper interesante esta historia y lo más importante es que compartan la historia si les gustó, porque vienen muchas más historias, vienen muchísimas más entrevistas, reportajes y bueno, muchísimas cosas maravillosas, así como Claudia. Así que bueno, que alguien me diga podcast ha terminado. Gracias, bye. Si te ha gustado este video, por favor compártelo y suscríbete a nuestro canal, que alguien me diga podcast.